Das ist bestimmt die Maschine. Jetzt praktisch jetzt parkieren. Buen parada. Buen parada, ya. Buen parada. Habe die Ehre. Habts die Kamele? Ah, wir sind Helmut mit. Servus. Habts die Kamele da? Geil. Habts die Kamele dabei? Ja, wir brauchen wie die Neger.